Pini, niphai 13 arni, Diphu Farmer Growth Center along Bharat Janata Party Karbi Anglong District Case ahin pen Intellectual and Professional Meet kepadopon. Laso along aluhi aman pen kachetongdun Diphu LAC pen MLA Niso Terangpi lapen EM Madhuram Lekthe, local MAC Johnny Timung lapen Municipal Board along klemrapet atum chetongdunsi mesen pen pachunponlo. Totangte, pherangke athengno kaningje alam le arjupon pusinang. News Desk Report, Karbi Anglong News Focus 24x7. Vindhya Himachal Jamuna Ganga, Uchchal Jaladhi Taranga, Tava Shubha Name Jage, Tava Shubha Ashish Mage. Jaya He, Jaya He, Jaya Jaya. माता की जय। भारत माता की जय। भारत माता की जय। Interview দিব দিয়ক। BJP as a resource person, Doctor Kabin Teron, Professor Bina Teron, alanglitum, jitu ningkan 15 karyakal, development alanglitum clearly rat aphan thanlo, aro non abangke kadokave ta clearly chinilo, BJP government pen BJP asai si kachingthur asai pen tanglo, than pon pamelo, si mesen pensi a-program kachunpon. Oh, labangso program ke la Modi 12 years kechok program si kedeng kono mame? 12 years kechok a-program kedeng pon pide kalilo, ladak ke ilitum jitu itum government pen keklem pon, BJP government pen 12 years angbong keklem pon, lapen ke la Viksit Bharat 2047 angbong an ilitum India angkang development kekuri aphan la rat pen rong pen danglok up to city level anta, kadokave aphan ta equally pachingthurji aphan kebor-iji atovar anta chethan pon. Thank you.